wathi uThixo yena unenceba omdlavuza ongabulalekanga ongamhlumisanga okhule ubusuku wadaka ubusuku. Sibenzi ke umbongo nika wona mncinci kakhulu ukuthi kwaba balivile ilizwi likaThixo nasi isithuba kwabo bazinikelayo ngenene na ngenyaniso. Uthi umbongo lisekhona ithuba lento banawe imeko yakhe ingatshintsha. Bongo lo mthi sisifundiso esi uThixo asenzayo kuyona. Ingxaki yabantu abangaphambili ukuba nepride. Athi umuntu xa bekwe ngabantu phambili okanye bekwe nguThixo aphakamele nguThixo. Athi messages uThixo amnika zona afuna ukuzitshintsha azenze into afuna ukuzenza yona. Zine kuphela izinto uThixo uyona ambonise zona. Ngoba umuntu oguqukayo kodwa athi ekubhukeni kwakhe angabi nanto ayibalisayo. Angabi nandawo athi xa ubomi bungahambi kakuhle emana ayojonga ebheka ayiflethe kuloo ndawo uThixo amxhole kuyo. Umzalwane uyona uyayiqonda into yoba wake wasindiswa mbongo eselwandle. uThixo sebuncamile ubomi bakhe ekunikezele esithi kuphelile ngobomi bakhe ngoba akamamelanga umthetho kaThixo. Ngoba umvuzo wesono kukufa. Waqonda into buyona eyona nto inifaneleyo kukufa. Wathi kwamadoda ahlali nawo kunyanzelekile into yoba kuza kusinde nina makuphuphele. Wayisacrifice kubomi babanye abantu. Into yesibini uThixo ke ambonise yona uyona. Ngoba umuntu ongenanto ayiboniswayo nguThixo ngoba ubomi bakhe uthi buqhubeka athi fanele into yoba usakwid-direction erayight kanti akukho nto uThixo ambonisa yona. Wambonisa into yesibini uThixo uyona engumthi mbongo. Emveni kokuba eshumayela indaba zoba uThixo uzayidestroya iNinive kanti abantu bakaThixo bamamele bashiya indlela zabo ezindala baguqukela kuYehova uThixo wabo ngoba uThixo unenceba yena ukumphakade enobubela bukhulu enosizo ngobubi. Wathi uThixo ikrala selikhuphile walibuyisela ngenxa yabantu bakhe babuyele kuye ngoba uThixo uyamthanda umani oguqukayo asonweli sakhe ancama konke athi Nkosi ndamkela njengokuba ndinjalo. Bathi xa ibuya mbongo uThixo wathi kuyona yabona mzalwane wami ukuvesela umthi. Sizathu ke sobavesa umthi uThixo ipride kayona ukuphuma kwakhe eNinive waya empuma. Wafika empuma wahlala emveni ko-40 days uThixo ebeyibekile esithi ndiza kuyitshabalalisa iNinive. Wabukela uThixo ezawutshabalalisa iNinive. Yathi emveni kwe-40 days uThixo angayenzanga loo nto. Ndabangela into yoba lo mzalwane aqumbe. Kanti ngelo xesha ulibele into yoba uThixo umvelisele umthi. Lo mntu amvelisele yena ibingumthi okuthi xa kuthushu lo mzalwane ahlale phansi komthi afumane umthunzi. Wathi uThixo ke lo mthi ndizawususa ngemini enye ukubona into yoba yintoni le
wavelisa uthi umbhali umlungu wathi umthi lo kwenzela into yoba azakufa umthi wathi emveni kokuba umthi efile lo mzalwane akabi na-shelter yokumgquma. Into yesinayingelisileyo uThixo wavelisa ilanga, wavelisa umoya ulapho olufusu elimbethe ulona wadizi kwaphela i-confidence yontoba yena uyazana noThixo. Ngoba xa sine-relationship noThixo abanye abantu esibajongileyo intoba bangaboni sicifana intoba uThixo akabathandi. Wanibani into enye ethi uThixo asimkhethe wabusoba walibala loo nto uyona, walibala loo nto rhamente intoba uThixo akakhethi sonke uThixo siyalingana. Ugqibele ungagqibelelanga kodwa uThixo sonke usijonga ngokulingana kwakhe. Wathi emveni kokuba ufile umthi ilanga limbethe wadiza uyona ubuyela kuThixo. Xa buyela kuThixo ubuya ephethe on ezokodarisha uThixo into yoba kungcono ndife loba ndiphile kule mihla. Ingxaki yabashumayeli inkulu xa bebekelwe phambili. Ngoku Eliya naye ukwakhupha i-order uThixo emveni kokuba esoyika uJezabeli, ekhuphile iverdict yobomi bakhe esithi lo mshumayeli ndizambulala imnqumle intloko. Wathi emveni kokuba emamela uJezabeli akamamela ilizwi likaThixo kodwa wamamela ilizwi labantu. Yabangela into yoba abaleke lo mzalwane. Wathi xa ebalekele entlango ende kungekho manzi, kungekho shade, kungekho mntu, wathatha ubomi bakhe